Ei eksi. Yks alla! Oh-oh. Mitä on lyhikkest looma? Mõtlesin nii üle visata. Terve. No. Me ei eksi. Nii. Tagant tuul on. Küll hüvi. Kuku! Uah! Ma nii lootsin, et viskab välja äkki. Virsa, siis ma äkki läheks ka forever. Ma olen ka väikselt virsa, siis on nagu põnev mängida. Jah, pane. Opa! Mis võlur! Vau! Wow. Siukeste meestega peame võistlema. Joh, ei tii. Neli alla neljast. Ei, Priit. Sinu jaoks on see rada kinni tulevik. Mulle lühtse meegi. Ma ei tohi bugi saada. Mingit. Võis ära. Siit tuleb Riit Rau. Ei, ta käis kindlasti seal ala peal ära. Ma ei usu. Vaata, kuhu ta põllu peal kukkus. Ah, tüli paine all. Saad kompassi või? Ma ei usu tõesti, et ta ära käis. Vaata, kui keset põldud on. Vist ei käinud, jah. Oleks ta põllu äärde kukkunud, oleks... Ma oleks alastanud sulle. Sai lihtsalt otsa välja, ei saanud absoluutselt mingit annukat. Mulle soovib. Jah. Pean bugi päästma hakkama. Ega rahulikult kaheks sammust.
oma koha peal. Pugi päästmine. Püha pugi päästmine. Ja mees ei eksi. Ja mina lähen lindu püüdma, püüda maie. Ei no pigem ei käinud seal ala. Arvan ka, et ei käinud. Vahel sammut, rahulikult ja vastu puuse. Oi, see on kuld ju. Peaks olema kõik. Ma näitan, kuidas see rada läheb ka. Nii, ühe sõnaga. Sealt viskasid. Ja seal, kus Priit on, seal olla ei taha. Aga korv on, ma ei tea, kas siit otsa näeb. Nendest inimestest natuke edasi. Vaatame, kuidas püüdud lisata. Lähed alla vajutama või? Alla küll vajutama ei lähe. No. Vesi on oot. Mida ma tegin? Osta, ei võta. Ma ei lisanud kätas, ma tegin nii lihtsalt. Nii, kollasest okist hakkab OV lõppevõigemini joppas ja mitte vähe. Ma ei uskund, et ma nii hea koha peal saan olla lihtsalt. See on teelmine, jah. Mille ära mängid? Aga sul on neljas ise, jah? Mul on... jah. Ei tea, et see ohtu teha või halva. Oh-oh. No ei ole metsas puid. Hakkab peale, kuni tagasi paremalt mööda. Pane siis. Oi, mis kulda mees laob. Saab veel laiema. Ma olen vähemalt nüüd kolm korda näinud, saad selle samale.
jääme viiki ette. Ma kaks rada minna veel. Tundus lubab. No! Yes! No, võtan! No! Come on, kui see läinud oleks! Lihtsalt täppi nüüd mõlema, seda ei saa. Me pane minu eest ka ära, jah? Ei pandki mööda või? Kulda. No, viie kuue. Vaata, et sa ei eksib riit nüüd. Ei, sõle. Tähed pole õnneks kartust, et märg on natuke, et ma kujutan ära. Tähtis vise. Ja mees ei eksi, mees peab täieliku kulla. Skip topsa. Korvi alla, posti peal pisti. Tegelt. Nii, peab putli sisse panema muidu. Olen luuder. Seda on nii lühi. Nii üldse julge. On üle 10. Jah. Jep, miinus 4, miinus 3.